Chodź tutaj. Tu, chodź tutaj. Siad. Rudy, chodź tutaj. Siad, tu. Chodź tutaj. Siad. Daj łapkę. No daj łapkę. Daj łapkę. No ślicznie. Grzeczny piesek, tak. Rudy, daj głos. No daj głos. No pięknie, grzeczny piesek, tak. Rudy, siad. Waruj. Zostań. No bierz. Siad. Poproś. No pięknie, grzeczny piesek. Rudy, daj głos. No daj głos. No pięknie.